Anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ ană čar kơmar, ră anai ta ƀuh lŏm ta ƀing đing, leh dơ̆ng dŏ ƀlơ̆ng bơngăt amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih mĕt wa ah khua mơduôn ƀôn sang, kâo khăp pap abih bang tơ ih mơ̆ng kơsem lăng kơ tơlơi mơi ruă ruê. Leh dơ̆ng kiăng ih ƀuh klă leh thâo pơmĭn tơlơi hơdip ƀing kơpul mă bruă ƀing rŏh ƀlŏr. Hiư̆m pă arăng tơña tui duah sem kơ ñu. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi ñu hơdip hăng mơnuih ƀôn sang Dêga ta pô. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi ană ƀôn sang Dêga ta pô lĕ ră anai ta rŭng leh dơ̆ng huĭ mă hmư̆ lĕ djơ̆ anăn công an nao pơ sang. Leh dơ̆ng wơ̆t ană ƀôn sang ta mơ̆ng ƀơi ƀu biă đĭ piar ôh kơ tơlơi sĭ mlia tơlơi phui ƀơ̆ng. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi hơdip, tơlơi tŭm klŭm phung djuai mơnuih ră anai mĕt wa ah. Kơ tơlơi anai tui ta ƀuh pôl mă bruă ƀu tơgŭm prong kơ tơlơi mơdah ruă ruê Yuan iâu Bộ Ngoại giao. Djă bruă. Ñu iâu Bộ Ngoại giao phản hồi về thông tin Việt Nam có trong danh sách đối tác BRICS không. Theo phóng viên của Ngoại giao, Việt Nam sẽ nghiên cứu về thông tin về quy chế thị trường toàn cầu để ra sao. Yua tơlơi anŭn yơh ta ƀuh ră anai yua hơget lĕ ñu tơlơi chiến lược kơ tơlơi mă bruă. Leh dơ̆ng tơlơi pơyên amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi sĭ mlia. Anŭn ih ƀuh yơh, ñu mă ană ƀôn sang ta ñu huĭ kơ tơlơi mơdĕč, ñu huĭ kơ tơlơi ta mơdah, kơ tơlơi soh, tơlơi răm, tơlơi prai tơ ñu. Yua anŭn ñu hil ñu krư̆ ană ƀôn sang Dêga ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Ñu krư̆ hiư̆m pă, 10 thŭn pơ anăp. Pơ ƀing pơjing mơnuih, ƀing klĕ dŏp, ñu mơ̆ krư̆ lu tơ anŭn ôh. Anŭn hă anai ñu yap hệ thống truyền thông ră anai lĕ tar ƀar lŏn ala, ñu ƀu dưi khŏm ôh. Anŭn anai kâo mơi mă ruă ruê anai dơ̆ng, câu trả lời họp báo thường kỳ pap ñu ruă về triển vọng hợp tác Việt Nam với nhóm các nền kinh tế mới BRICS cũng như thông tin Việt Nam trong danh sách đối tác của nhóm BR. Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt cho biết Việt Nam sẽ nghiên cứu các thông tin về quy chế của FA, xem xét tham gia cơ chế thị trường. Ih ƀuh kơ tơlơi anai mơdah hăng tơlơi yet lĕ anai hiư̆m pă lĕ. Ñu dŏ pơñen kơ lĕ nghiên cứu dơ̆ng hiư̆m pă lĕ ñu mŭt, arăng ñu dưi mă kơ tơlơi mŭt anai. Yua dah lĕ Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo mơ̆ng danh sách arăng brơi kơ ñu mŭt mơ̆ng kơpul tơlơi sĭ mlia mơnơ̆ng mơnuă tơm pơnăm ôh. Tơlơi sĭ mlia ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă anai lĕ mă mơ̆ng thŭn ñu iâu 2009 dih leh, kơ tơlơi hợp tác thương mại WTO. Samơ̆ Việt Nam lĕ ñu gir mơai tăm yơh tơlơi ngă hiam, tơlơi dram gơnam, tơlơi hàng hóa anai dih. Či ƀai ñu đom, ñu đom lĕ tơlơi ta ƀuh lĕ tơlơi sĭ mlia anai. Kơ tơlơi ñu soh tơlơi phiăn. Kơ keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Mrô sa lĕ tự do thông tin ƀu hmâo, tự do lập hội ƀu hmâo, tự do báo chí ƀu hmâo. Tơdah tự do, tự do kiăng tơ đảng. Tơ ñu. Yua anŭn ñu iâu Bộ Ngoại giao Hồ Đức Việt, kơ tơlơi tui sem lăng anai lĕ arăng tơña kơ ñu, mă bruă ñu tơña kơ arăng kiăng arăng lĕ kơ lĕ ñu, arăng ka ƀu thâo lĕ kơ lĕ ñu, sơkai Hồ Đức Việt anai lĕ. Yua dah ñu yơh tui ngoại giao, đuaĭ nao rai pơ čar Mi ƀôdah anai dih. Samơ̆ arăng ƀu hmâo phản hồi kơ tơ ñu. Leh dơ̆ng tơ ñu lĕ arăng tơña kơ ñu kơ thực thi kơ bộ luật toàn diện. Hợp tác toàn diện. Kơ tơlơi mơ̆ng ñu hợp tác toàn diện anai lĕ jing kơ tơlơi sĭ mlia anai lĕ ñu khŏm pơñen mơ̆ng hơdră. Anŭn kah ñu dưi mŭt mơ̆ng tơpul ƀôn gŭm, lĕ arăng thâo jum mơnơ̆ng mơnuă kơ tơm pơnăm ñu. Leh dơ̆ng anai ñu lĕ anai là thành viên tích cực có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế. Việt Nam đã, đang và sẽ tích cực đóng góp có trách nhiệm vào cơ cấu chế thị trường địa phương ở Việt Nam và hòa bình, ổn định và phát triển khu vực thế giới và hợp tác hàng hóa toàn diện. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi anŭn ñu ƀuăn grŏng ƀơi arăng ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, Đảng Cộng sản Việt Nam tơlơi ñu ƀuăn grŏng mĕt wa. Dŭm pluh thŭn anai laih. Tơlơi ƀuăn grŏng. Samơ̆ tơlơi ƀuăn grŏng anŭn Yuan pia tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn hứa suông đôč. Ƀu hmâo thực thi mơ̆ng hiến pháp kơ tơlơi luật quốc tế, mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi sĭ mơnơ̆ng mơnuă, mơ̆ng danh sách thị trường, ñu ƀu hmâo ôh či. Ta pơmĭn lăng ƀu djơ̆ phrâo ƀơi hrơi dua ôh, dŭm pluh thŭn ñu ƀu dưi mŭt yua čơƀơi. Kơ ñu kiăng nao rơkâo kơ arăng, pơ arăng lĕ kơ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu hmâo can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Sa. Dua dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ arăng ka ƀu sem lăng ôh kơ tơlơi thông tin hlŏm dah. Lĕ tăp năng ñu lĕ Liên Hợp Quốc lĕ ñu lĕ tơpul mă bruă. Hmư̆ arăng plư. Ih ƀuh. Tăp năng ñu lĕ arăng xuyên tạc, tăp năng ñu lĕ arăng bóp méo thông tin. Bịa đặt tơ ñu ñu lĕ. Anŭn yơh. Anŭn yơh lăm lơ 25 blan 10 thŭn 2024. Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới thăm Hoa Kỳ, gặp gỡ những người thông tin, gặp gỡ những người phái đoàn, giám đốc công ty thế giới WHO để xin nhập hàng hóa từ Việt Nam. Ñu nao tơ rơkâo, sơ Phạm Minh Chính, tơlơi nao hiư̆m pă, arăng hiăp tơ ñu mơ̆. Arăng lĕ tơ ñu pih pang prŏ lĕ yua dah tơlơi hàng hóa Việt Nam ka ƀu hmâo chất lượng ôh. Yua kơ tơlơi hàng hóa Việt Nam ka ƀu hmâo chất lượng. Hàng hóa Việt Nam lĕ ta ƀuh kơ tơlơi hơdră tơ ñu lĕ ƀu hmâo ngă tui hăng tơlơi phiăn. Mơ̆ng tơlơi tri thức tơ ñu. Kơnơ̆ng ñu thâo lợi dụng arăng đôč. Anŭn ñu lĕ hội nghị cấp cao tuyên bố chính phủ Việt Nam chưa đạt yêu cầu về thị trường, chưa đạt về chiến lược. Anŭn tơdah ta mĭn ta mơnuih ană ƀôn sang đôč ta thâo mơ̆ kơ tơlơi chiến lược, kơ tơlơi hợp tác. Mơ̆ng kiăng hợp tác hăng arăng anai lŏn čar ƀơi kiăng mŭt tơma hăng ta lĕ ta khŏm thực thi kơ tơlơi hơdră. Anai yơh. Hơdră hơget ñu, hơdră tự do thông tin anai, tự do báo chí anai, tự do ngôn luận anai. Yua dah tơlơi thông tin, báo chí anai yơh tơlơi đĭ pơyar hăng tơlơi sĭ mơnia. Pơmô ta hmâo mia tấn cà phê. Tơdah mia tấn cà phê anŭn ih ƀu hmâo Yuan pia quảng cáo, quảng bá ôh, arăng ƀu thâo ôh cà phê ih anŭn. Anŭn ñu thông tin anai. Pơ đối Việt Nam hơnai hiư̆m pă ñu bóp méo abih thông tin, ƀu brơi thông tin trong nước lộ ra diện ngoài ôh. Yua hơget lĕ, thông tin lĕ ta thâo kơ thông tin hai mặt. Có mặt lợi, có mặt hại. Mặt hại hơget, mặt hại ta ƀơi cộng sản anai ñu ƀu thâo lợi dụng ôh, yua ñu kiăng mặt lợi ñu pô đôč. Samơ̆ ñu ƀu dưi ngă ôh thực thi kơ bộ luật nhân quyền anai lĕ hiư̆m pă, ñu jing hại kơ ñu pô, leh dơ̆ng hăng tơlơi hàng hóa ñu arăng yăm yă mơ̆n. Lăm ha blan, ƀôdah ha thŭn, hàng triệu đô, ñu luč kơ tơlơi arăng ƀu tŭ jum nơ̆ng nŏ ñu. Tăp năng ñu ră sĭ, pơtơi arăng sĭ Trung Quốc lĕ hiư̆m pă. Trung Quốc sĭ thường xuyên anai, Trung Quốc kơ blơi tơ ñu hợp tác tơ ñu liên rai leh Trung Quốc. Samơ̆ đối với hàng ñu lŏ kiăng nao pơ čar Mi hiư̆m pă. Arăng rất kỹ càng tơlơi xem xét kơ tơlơi thông tin ñu. Mă mơ̆ng anŭn yơh tơlơi arăng blơi tơ ñu anŭn yua jing Yuan yua buôn bán ngoài lề đôč ƀu hmâo mŭt amăng thương mại WTO či. Anŭn rĭm tơpul khua ñu nao phái đoàn Việt Nam ñu nao pơ anai, anih čar tač rơngiao dih lĕ ñu nao rơkâo mơai anŭn arăng. Pơ rơkâo kơ arăng hiư̆m pă arăng lĕ kơ ñu Việt Nam dŏ vi phạm kơ bộ luật nhân quyền, vi phạm bộ luật thông tin. Việt Nam ka ƀu dưi thực thi kơ bộ luật ôh. Thậm chí Tổng thống Donald Trump lĕ Việt Nam lăng Mi mơsĕ trô hê tơ ñu đôč, lợi dụng nước Mỹ đôč, ih ƀuh yơh. Anŭn ta pơmĭn mơ̆ tơdah ta sa čô mơnuih hmâo tlô, hmâo tơlơi pơmĭn lĕ lŏn pôh lŏn čar, arăng hiăp ta anŭn ta rơngot yơh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀing kŏ tlô ñu hmâo ôh. Ñu hloh asâo, asâo ih tah ñu thâo ur biă. Đối với Đảng Cộng sản lĕ ƀu thâo ur, ñu hmâo tlô ôh či. Yua anŭn mĕt wa ah kơ tơlơi mơ̆ ră leh, ruă tă tăn kơ ană ƀôn sang Dega ta ƀuh klă leh, kơ tơlơi yơh leh, arăng tui sem lăng ruah. Bruă kơ ñu mă leh dơ̆ng tơlơi tŭm klŭm hăng tơlơi mơjing, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi đĭ pơyar, lŏm ta lăm Phạm Minh Chính nao rơkâo anŭn. Anai lĕ ñu hyu mă tơngan djăp anih, tơlơi nao hăng Nga, Putin. Putin ñu nao mă bruă leh dơ̆ng arăng hmâo ƀuah lĕ mơ̆ tơ ñu sĭ mă boh phao kơtuang Trung Quốc anai chuyển nao čar Nga blah čar mơkăn, čar Ukraine. Yua anŭn biă mă ñu ƀu hmâo can thiệp chuyện ƀu kơ ñu ñu lĕ. Pơ ñu yua hơget lĕ. Ră anai ñu tŭ soh tơlơi phiăn. Luật mạng Êsêki. Anŭn ta kơñăm kiăng mă abih bang hmâo 14 čô trong nội bộ tơ ñu. Laih dơ̆ng hmâo công chức nhà nước dŏ pơ anih čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng arăng kiăng mă tơ ñu anai yơh, kiăng tŭm hmâo tài sản tơm gơnam, arăng đóng băng. Kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế. Anŭn mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang, mĕm čih tơlơi leh. Bơni đa ƀă anih, đa ƀă plơi, đa ƀă rơwe, hmâo mơnit mông, mĕm đung dơ̆ng tơlơi, đa tơlơi krăp tơlơi mông, đa ƀôn sang sem lăng, kơ tơlơi Yuan, ñu rŭng, wơ̆t mơnơ̆ng nŏ, leh soh tơlơi phiăn, arăng ƀu tŭ jum, mơnơ̆ng nŏ, kơ ñu ôh, mơ̆ng anih anăp. Bơni đa ƀă anih, đa ƀă plơi.